Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana. Gelî xuşk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Li gundê Xelîla navbera Mexribê û Eşayê de me got em weşaneke zindî çê bikin. Em ê bi giranî li ser pirsê we bisekinin. Di vê reşê de me got ka em hevdu nebînin jî eva pirsê we hebin kerem bikin pirsê xwe binivîsînin gelî temaşevana. Ez ê pirsê we inşallah bersiv bidim. Evet li ser çavan e ehlen ve sehlen. Yani gelî temaşevana ez Mala Abdullah Kurdî ji gundê Xelîla di navbera Mexribê û Eşayê de me got em silafekê selamekê li we bikin û pirsê we jî hebin em li pirsê we mêzênin weşaneke zindî me got em ê înşallah çê bikin ji bo pirs û bersiv. Belê. Belê kerem kin. Pirsê we hebin bipirsin û yê got kamerayê jî ji min re bişênê bila kerem kê karê kamerayê jî bişênê. Belê ser çavar e. Ehlen ve sehlen aleykum selam. Yekî Şafiî divê ma yek ehl kitab ra karê bizewcî an na. Belê. Yanî Mislimanek ferq nake çi Şafiî bê, çi Henîfî bê, çi Henbelî bê, çi Malikî bê. Mislimanek dikarê bi wan ehlul kitaba yani ê xwedî kitab weke fillah û Yehûdiya pîreke fillah bê pîreke Yehûdî bê ê xwedî kitab zilamekî Misliman karê bare bizewcî. Lê pîreka ku ne xwedî kitab bê weke mecûsiya bê weke êzîdiya bê weke komûnîsta layîqliqa demokrata hîndûîzma sosyalîzma vanê wilo nikarê bare bizewcî. Ê xwedî kitab tenê karê bizewcî. Ê got kitabê wan û ji xwe keça Misliman bi ti hawayî lê ê kafir ê ne Misliman nayê mehrê. Belê hevalekî gotiye ma tu şerîetê dixwazî belê Misliman hemû şerîetê mecbûr in bixwazin. Şerîet mana qanûna Allah Teala ye. Şertek şertê İslamê çi ye? Heta miho Misliman bibê baweriya bi kitabê Allah Teala, baweriya bi pêxemberê Allah Teala. Ê yek ji wê kitaba Xwedê Quran e. Kitaba dawiyê Quran e. Însanê got bê ez Quranê naxwazim, yanî ez şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, anayasa Xwedê naxwazim, ji xwe nabe Misliman. Her Misliman heta bibe Misliman mecbûr e kitaba Xwedê, qanûna Xwedê, anayasa Xwedê Teala, şerîeta wî. Şerîet mana qanûn, anayasa, mana rêç. Mecbûr e bixwaze. Ê got bê ez şerîetê naxwazim, ew dibe kafir. Ew ne Misliman e. Ez şerîetê dixwazim. Na ew şikefta ku niha me tê de bûn êvara min wê derê namênin. Bi ro germa ew der hînik em diçine wir. Bi ro ji ber germê em baz didin çine wê derê ew der hînika em ji xwe re li wê derê dixwînin. Erê êvara min wê derê namênin. Ev çixare heram e hevalê Oğuz. Ev yek bi erebî ji min re dinivîsênê kerem ka tu tê weşana zindî were. Û çixare heram e. İnsanekî ku zulm li miho kiribê miho karê bê daî û nifra lêkê. İnsanê ku zulmên miho bike lê wextê ku zulm li te nekiribê tu nikarî pê daîya lêkê. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدة رحمة دي بابي تا تعالى خيرات مازن كي تشاوي. ولا جاني تسامي خدش راضي هم باش من حد ان شاء الله. رحمة دي بابي تا ان شاء الله تباشي. الحمد لله هم باش من تشكودرين. Xwedê Qamişlo me. Sûrî. Ser çava. Ser çava. Ehlen we sehlen. Ê sax be. Wallah me digot ma wlê silaveke te kim rehmet dê bavê te bi Xwedê em jî ez jî bi xwe layfê gelekî berî niha min divekirim behsa dînê misilmanbûnê kir bes hineka hineka miraqebtiya min kir gote birayê min go vêje birayê min ê mezin mir ştexilî em niha min li Almanya ne go hew layfê vekir got li Almanyayê û tu behsa dînê misilmanbûnê dikê û wê te girin. Ha, na her erda Xwedê erd dunya kaînat hemû ya Allah Teala ya. Belê. Li erda Xwedê Teala li kîjan erda Xwedê bê dibê ku em dînê Xwedê, îslama Xwedê em bêjin. Erd erda Xwedê ye, ne erda kesî ya. Em ê îslamê bêjin, kî çi dike bila bike, nikarin na nikarin kes nikarê bigirê. Te girt jî bila ji bo Xwedê Teala bila Belê. min were girtin. Bila min were Wallah girtin. Kî dixeyîdê, kî wallah çawa والله سيدة Na na كذبان ما تشوت والله na na الحمد لله علمين هيا layfê والخوينين bike. اه Na الحمد na لله tiştek nîne. آه Netirse. رب İnşallah tiştek çênabe. آه رب İslamê خود bêjin. بيجا كذبان مسر ديني مسلمان بوني شوزي قلق خورتي ما هنا والله مش ناكن حلاقة قزا جهارة كنا قوي خدا زنجيرة أفقى ندي مسلمان بوني مبرين هم لايف ذكر مدقوت الحمد لله قلق جي هداية بون كاتشيك بعصا حجابت كير بعصا موضوعي قلق يخوشت كرن إيه بس فيجا هنونو نصارى هاتن وفيجا مشكلة بيشكي تشيبون وصار ما ضغطان دين Ev ya ev tiştekî tabiî ye wê muşkîle derkevin. Ev yani tişt nabe wê pirsgirêk û muşkîlat wê derkevin. Ma me çi ji wan ya? Ê ma naxwe wextê ku ew kufra xwe bela dikin ê ne bi riza me jî çima naxwe ew kufra xwe dewam dikin? Heta niha yekî xeyrî musliman yekî kafir ji bo yî ku em musliman em dengê xwe dikin em îtîraz dikin dev ji layfê xwe qeriya ya dev ji dawa xwe berdaye na ê em jî dev ji dawa xwe naberdin. Bila بله banê bila banê xeyrî musliman bila werin bila bibeecin bila biteqin çi dikin bila bikin em na em dev ji dawa xwe naberdin. Ma وأم Pêxember سر aleyhi حكم salatu vesselam Pêxember أم aleyhi سر salatu vesselam negot got heger rojê têxine destê min rastê û heyvê بله têxine destê min çapê de jî û ji بله bo ku ez vê dawê berdim ez terka vê dawê nakim. بله Bibeecin biteqin serê xwe li heft lat û dîwana jî bidin em dev ji dawa xwe bernadin. رابطة وأمسر حقا خديت بيجي بيغمبر عليه الصلاة والسلام فتوكل على الله إنك على حق المبين أم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم يعني تخوازن نورا خدي ب ب ب ب ب بزمانه خو بطفينن ويأبى الله أن يتم نوره هو Ah. الذي أرسل رسوله يعني آيات مجد آيات آيات خوي تعالى دعويت كده بي يا أيها الرسل كلوا من الطيبات أفقى آيات وبخدي الحمد لله عم تشتغلن خدي تقصير ناكن وعلمي ما هي وياما ياما على ما اشتغلينا وقضي هدايتنا كتشيك جي ومشاكلي عائلي ما بحثت كرن يعني الحمد لله قالك جانا متواصل ما كرن ومشكلة وحل كرن اه فيجا بخدي نها استر دركات ما لايفي ولو اشارات اجمرهات مقامات سلافا يتكم وام Baş e. قازم بنا هفال امي متواصل بهفدورة والحمد لله ابخوان مزي أنا اه بيت كرن nizanim bi te çi ya? حسن حسن نبيم حسنة Tamam Hasan wê te çi nivîsandî ana ser navê ser profîla te? طمدانية شيف شنكو Şêx Şengo شيف شنكو اه Ha ne hûn nizanê bixwînê ya ev ev çi ziman ne bi kurmancî ya? ار Ev ار Şêx اب اب انجليزية ابناب اه ev İngilîzî Şêx Şengo de bi kur- de bi Kurdî binivîsêne ya em Kurd in em ê bi Kurdî nivîsênin. أبخوان زاني أبخوان Ha, من نافي قيم إيه إيه مظن بدانية أمير المؤمنين علي رضي الله عنه قال لك ha, مشكلتي ما بشي عرج يشيبون ha, وأحاديث ضعيف تانين ودفتا فيشنا جامعة عائشة رضي الله عنها بالذات وهجوم كرين والله. ونصارى جولو بس الحمد لله ملوافا كرات آه Ey والله. فاني زيتي عاشوراء بوا فيجا والله Mirov تميا صريخ وتخن weşanê xwe yî zindî berdewam bike, weşanê zindî çê bike, tu jî weşana bike, parvekirina bike, tişta parve bike, bi بله weşîna. Ji bo dawa İslamê em biya ne bavê xwe dikin, ne diya xwe dikin, ne birayê xwe em biya ti kesî nakin, em ne biya برا serokê dewlet dikin. Ji ga- te dît bê la ataata li mexluqin fi في masiyetil محكمة xaliq. بله Yani راست divê em ê ji bo dawa İslamê e, em birayê me diğeydê, bavê me diğeydê, dewlet diğeydê, kî diğeydê, kî dibeecê, kî teqê me netijê de. Em ê dawa İslamê bêjin. سيدة اف ديني مسلمان بوني نها ساني جمر هات سيدة السريجة بون خوين رجية حتى اف دين جهاما نولو هساني Rast. جهاما Neyne wilo ya. Ha, هريها xwîna me ji wan ashabiya ne çêtir bû, wan ashabiya xwîna xwe rijan, em jî آه. em ê xwîna xwe birjênin. بله والله خدي خدي الحمد لله حتى جمتي والله قالك خورتي ما للاسف جينجن جينجن ياو دچنا دچنا ناديا رياضي دراجنا 100 كيلو صدر. Û mila ya nikar mêja sibehê bikin wê betanî ser xwe rakin. Eybe ya. Yani wek hespekî ya karê hêt bidê erdê. Salatu xeyrun minen newm. Bêje Seyda zanê çawa? Dibê ew jî muhasebe ne xwe kin. Xwedê Teala di Quranê dibêje ete'murune nase bil bir we tensewne enfusekum yani win Musliman win dibêjin alemê wilo bikin û win ew jî muhasebe nefsa xwe nakin. Te fêm kir? Wa entum tetlûne kîtab efela te'qîlûn gelek cemaet dibê em em muhasebe nefsa xwe bikin em em neqeba xwe em safî bikin nûka em dawê bikin. Ber tiştê me helal bê û em mêja xwe bikin rojiya xwe bikin em darewa nekin em ser mewîdê xwe bin nûka em dawê bikin. Ma pêxember aleyhî selatu wesselam xuta got ewela dawê belişî ma ew weşî çû çû Taif çû çû Medîne na belişî bi ehlê xwe hin bi hin bêje belişî. Erê gerek ew lê seyda. Yani niha bi rastî gelek musulmanê me bi Xwedê esmaê navê navê deh mubeşîrine fi cenne bi Xwedê nizan. Xwedê navê lebê berşewner yan mît hemikî zan. Ka ya bo navê pîrekî wî ha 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 wala enizan. Eybe ya eybe ya mam gihana ku derê hewara. Xortê me ne keçikê me ne nizan şerpê. Wellahî şerpê li vir xwe dikin û pantolonê wa teng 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 û bêhnala wan tawa û mikyaca wa. A kasiyatun ariyatun. A bi cilin lê rût û tazîn. Da ka mezê ya bo şerpe daniye hew hema bes hema porê bigire. Ê ciya min ê. Ma me te ya xweşik xwe binixmêne ya nîvî nîvî nexe. Yani tu ji banî ve te iqra û ji binê ve rotenay. Ma me te nîvî nîvî dixê çênabê. Ya xweşik xwe binixme ya na. Û li vir Almanya yanî dibêjin hurriyet heye inşallah tu çi derkevê. Bes lilesef pîrekê me xuta ku derdikevin lawan tu herama hewara çênabê pêxember aleyhi salatu selam bê ey zilam xuta ku pîrek ku etrê dênê û alem bêhna wê bikin kenu zaniya ya. Rast e pîreka ku parfûmê bêhna xweş li xwe bidê miskê bêhna wê ya xweş herê zilamê xerîb weke ku pê re zina kiriye haram e guneh e. Xwe zilamê xwe re xwe zilamê xwe re zînet nake û heqtir e zilamê û Xwedê Teala helal kiriye jê re xwe xweşik dike û derdikeve û xuda ku zilamê tê na xwe zilamê xwe re nake yanî subhanallah bûne bileks. Vêca vêca ya Rabbi stara Xwedê Teala me jî hîdayet ke û we jî hîdayet ke seyda Xwedê ez gelekî ez dua ekder jî ez ya Rabbi me hîdayet. Min got navê te çi bû navê te Hesen bû? Hesen Hesen belê. Ha Hesen te ez şopandima. Belê belê min çend meqte'ê te wela cem hene heta dênim ser heletê WhatsAppê jî wela. Tamam baş e min got min bişopêne û min bişopêne û çi bika em ê can em ê bi hev re weşana zindî çêkin wela kêfa min ji te re hat maşallah. Ehmed bê bavê te. Xeberdanê te xeberdanê te şorê te xweş in wela. Elhamdülillah Seyda bi Xwedê min nexwendiye bes Buxarî û Müslim cem heye û Husnul Müslim cem heye û elhamdülillah ez dixwînim û zimanên piçkî xurt e yanî fusha jî ez hewlêm gelekî. Baş e naxwe heval nedî belkî mêvan me werin em ê xatira ji te bixwazin belkî hineke dî em bigirin wekî. Xêr inşallah Xwedê Teala xêra we mezin kî. Xwedê ji te razî. De baş e Seyda dibêm hevalê hev bin ji me re telebê çê bike ji bo ku em bi hev dû re derkevin inşallah. Tamam inşallah inşallah bizna Xwedê. De baş e rehmet dê bavê te Xwedê Teala xêra we mezin kî. De heyde selamu aleykum rehmetullahi berekatuh. Ev hevalekî dît pirsê belê hevalê Hesen û bêştere ser çavan. Hevalekî Kendalê Batman Kendal Batman gotiye ez baweriya min mezheba nîne mezheb weke partîcîtiyê çêdibe nexêr. Ana mezheb ne partîcîtiye mezheb ferehiya dînê İslamê weke niha xanîkî te hebê çar ode pênc ode tê de bin. Wate ku xaniyê te odeke tenê bê mesela rêya te teng a. Du ode, sê ode, çar ode, pênc ode, balkon, salon, hewş, serê ban çiqa hebê rêya te mala te fereh a. Îdî ev mezheb Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî ne ji xwe re weke partiyekê çêkirine. Ev mezhebê Şafî, mezhebê Henîfî ne Şafî û Henîfî, Malikî ji ber xwe ve ev tişt çêkirine. Quran û Hedîsê ev şop ji me re vekirina, êdî Şafiî di şopekê de meşiyaye, Henîfî di şopekê de meşiyaye, yanî pêxemberê me van tişta kiriya. Mesela pêxemberê me carna destmêja wî wextê ku destê wî li pîreka ketiya, destmêja xwe nû kiriya û carna destê wî li pîreka ketiye destmêja xwe nû nekiriya. Yanî carna destmêja xwe şikandiye û carna neşikandiya. Wextê ku destê wî li pîreka ketiya. Mesela pêxemberê me bi her du miqama jî kir, bi her du rêya jî kir. Îdî Şafiî guazê di rêkê de meşim, guazê bê destmeyî ji dişkê, ê pêxemberê me jî wilo kiriya, rast a. Şafiî jî delîla xwe ji pêxember têne. Îmamê Henîfî dibê destmêj ji pîrekê naşkê. Ne Henîfî ev qerar daya, pêxember eleyhîsselatu wesselam wilo jî kiriya. Pêxemberê me her du miqama kiriya û îdî her mezhebekî ji xwe re di rêkê de meşiyane. Û van her çar mezheba di hemû tiştî de ji hev ne cuda ne. Hemû tiştê wan ji hev ne muxalefet e. Di hindik tiştan de muxalefetê bi hev dûre dikin. Hevalê Dewro Hevalê Dewro kaz mêzênim. Hevalê Dewro ser çava. Ka ev ewil vî hevalî şiyandibû em vî hevalî em qebûl bikin. Alo. Ey Xwedê ji te razî bi çavê baş e Seydam. Em dixwazin em te jî bibînin û dîtina te naxuye yani çima tu xwe ne Ez ê pirskî Seydayê xwe bikim ev ev pîrekek şiî heye û dixwaze ji zilamekî Müslüman re evlenmiş bibe. Geleke çawa çêkin? Na ana şiî şiî ew jî Müslüman in. Ez zanim Müslüman in lê tetbîqa dînê xwe nakin yani. Em Müslüman em jî tetbîqa dînê xwe nakin yani ana ew şiî. Wate Muhammed pêxember qebûl bike. Şiî mana Elewî. Ez zanim yani sadece xelîfa da ji xeynî Hezretê Elî vanê di hicbanê mayî nakin yani. Ew ew ê got bê ez hej Umer û Usman û Ebû Bekir nakim û diya me Aîşe xebera jê re bêjê û ji xwe ew ne Misliman e. Ew rast e. Şîîyê got bê Ebû Bekir, Umer, Usman lanet lê bê û diya me Aîşe lanetê lê bênê, bêbextiyê zinayê li diya me Aîşe bike, ew bêbextiya li Quranê û li Xwedê dike, lewra Xwedê Teala bê Aîşe pîreke pak û paqij e. Ew şîîyê got bê ez ji Aîşe aciz im, ji Aîşe aciz bibê, ew ne Misliman e. Lê wextê ku Aîşe qebûl bike û Ebû Bekir û Umer û Usman û va jî Elî pêxember qebûl bike û hec wa bike, ew hingî Misliman û hemû eshabiya bikin. Qîzikê xelkê Îranê ye û digot ez dixwazim werim Tirkiyeyê û gêncik hevalê me em jê re bizewicim û min got ka ez ê pirs bikim derheqê vî meslê de meselen Ango ku ew pîreka şiî di vê bîr û baweriyê de bê ku ji Aîşa nefret bike û ji Umer, Usman û Elî ê çê navê Ebû Bekir nefret bike û hema bê Elî û Elî û Elî û hej van eshabiyê dî neke mo bware nezewicî. Ne belê. Min got em bizanin usûle yanî se eynî mehra çawa em Şafîî û Henefî mehra xwe dikin ew jî wî wisa çêdibin wisa eger Hakim ho jê re bêje bê heyrî filan kes hal mesele ev e. Evet. Yani aynı mehra ve jî wekî mehra ça mesela em Şafiî ne jî Şafiî çêdibin wisa eger Nake ferq nake ferq. wextê înkartiyê neke. Mezheb ferqî tune. Ê baş e Xwedê ji te razî be inşallah. Tu ji kurê yî eslê xwe? Ez ji Mêrdînê Kerboran Xelîl a. Û em jî Sêrtê ne, em Stenbolê dimînin. Carna rêya te ket van dereva were misafiriyê me em hingî bi fistiq û kakil û mewîja difiroşin. Em ê te wekî ber em ê te wekî berxkekî xweyî kin. Em koçer bin berê me ron û panîr û goşt xel xweyî dikirin. Car wextê hecî heywan firot şonayê da mêşê hingî bî û rezê fistiqa standin Sêrtê. Da Xwedê Teala bereketê bêxêde inşallah. Amin ya Rabbi. Hagen nasip çêbû. Miro dikarî telefonê xwe ji hev re bişêne bi awayekî tu dikarî qeyd bikî çi awayî miro qeyd dikî? Ez telefona xwe di weşana zindî de di canlı yayınê de û li ser Facebookê qeyd kiriye ji her kesî re dibêje ez telefona xwe bêjim qeyd bikim. Qeyd Ma tele Bêjim yê ku pirsê wa hebin ez bila pirsê xwe jî bikin yanî. Mala te be ne tişik baş e yê min jî xulamê te be du kurê got tu keçikê me jî medrese xilas kirine bîna alim û hafiz Kur'an jî. Tiştê wa mirov şerm dikê ji van zêde nêzîk bipirsim ku Baş e. Ê de baş e 0535 Te nivîsan. Çima tu qut bûyî? Dengê te qut bû. 0535 376 0908 Qut bû. Gelê temaşevana ê ku bixwazê numera min li ba xwe qeyd bike bila qeyd bike pirsê we hebin hûn dikarin ji min bipirsin. Çima dengê te qut bû heval? Ka carik me jî bêje xêre xwe. 0535 Erê. Erê. Dengê te diquse wala. 0535 Belê. 376 0908 E tamam mala taba. Nabêje. Mela Abdullah nasıl? Mela Abdullah Kurdî. Kurdî. Tamam. Navê min kimlikê de jî Kurdî ye yanî. E tamam Mela Abdullah Koçer ez yaz kim. Em Na na Kurdî Kurdî ez ne koçerim ez Kurdî me. Em ê te bikin Koçer. Hayır ez Kurdî me ne koçerim. Ne koçer acizim ez koçera ne acizim keyfa min zaf ji koçera re tê. Ez heneka dikim ez heneka dikim. Keyfa min zaf ji koçera re tê. Lê belê malûme ku aslê me çi bê me wê binivîsênê ku ez koçer bim gurûr min e ku ez koçer im. Ez Kurdî ez Kurd im yanî navê min kimlikê de jî Kurdî ye yanî Kurdî. Mala ta Tamam. 535 gelî temaşevana 376 0908 Ev tu bebek ne herama. Te got ava jin û mêr nîkahiyê hevdû bin. Ava jin û mêr bê bikine tu bebek ne herama. Lê ya zilamekî xerîb bê yan pîrekeke ne jina wî bê û çêkin herama guneh e. Erê. Ê de baş e naxwe navê te bi xêr? Navê min Hacî Mihemed. Ser çava. Ê de baş e peyra tê çariyekê bidê min deqe ez numera te qeyd kim. Ez ê tamam ez te re çarî tavêjim ser serim ser çav. Ha mesajekê navê xwe jî bêje. A. Tamam inşallah tamam inşallah. Belê de haydi oxuz ser çavara ehlen û sehlen. Tamam inşallah. Xêrê Xwedê ser çava. Hevalê gotiye cana dixwazim werim weşana zindî ser çava ehlen û sehlen. Haydi oxur bê. Em kê bên weşana zindî gelî temaşevana yaw mezin sevgilî heram e heram tamam yaw tu bi wê kurik û keçik bê nîka bi hevdû re rabin rûnin ew zina ye tamam tu behsa wê zinayê nakê tu çê behsa tişekî dî dikê yaw. Hevalê Elî Kiyo ser çavan min bi hev re weşana zindî çêkin. Ev hevalê Mehmed Emîn em wî bên weşana zindî mêvaneyê me bû ji me re kamera şandibû. Ya kî dibê bila bê welhasil ne hewcê min navê bêjin. Mezê gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja. Ez jî li derve me êdî loma reş e. Ez ne li hindirû me ku ez rehniyê pêxim. Gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja. Hema wilo navbera mexrib û eşayê min xwest ez silafekê li we bikim. Erê min xwest ez silafekê bidime we û hema min got ez ê hinekî pirsê we mêzênim gelî temaşevane ez jî li derve me tarî ye. Me rehnî pê nexistiye, lampa pê nexistiye. El qusurê nemêzênin gelî temaşevana. Ê ku bixwazin kamerayê ji me re bişênin. Belê telefona min li ba xwe qeyd kin gelî temaşevana. 0535 376 0908 0535 376 0908 Ên ku bixwazin pirsê we hebin dikarin pirsa ji min bikin peyra. Ka hevalekî dî em vî hevalê ha em qebûl bikin bila werê. Hani hevalê Bilal meştere kamera şiyan. Hevalê Bilal. Hevalê Bilal meştere kamera şiyan. Gelî temaşevana gelî xuşk û birayên hêja. Moderatora me Zeynep Xanim ser çavan hatiye. Aleykum selam ehlen ve sehlen. Tu zû de xuya nakî. Ev çend weşanê me yê zindî em çê dikin tu pêşna te nayê. Moderatorê me gelek xuya nakin nizanim çima. Ka hesabê we hatiye girtin ka çawa kirine. Gelê temaşevana em kê dî bistênin. Em ê mezlûm. Bila mezlûm werê. Hevalê mezlûm. Wala erşa hindik maye hema çend deqem silafekê bidine te. Belê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja ev çima mêhvan nayên em qemerayê dişênî jî çênabê. Rast e wala Zeynep xanim ev zû de ye ez weşanê zindî çênakim. Ev înterneta min tune bû îro du roj înternet çêbû. Belê evî hevalî ji me re diyarî şand lê manewî ya be. Hevalê İlyas bila werê kerem kê. Hevalê İlyas. Seyda merhaba ji te re. Ey merhaba li wesalen hevalê İlyas ser çavara. Ka çawa yî Seyda? Ey canê de savê Xwedê ştazî bê çawa nî? Melde bavê te Xwedê ştazî ev heftî ken bakine te tu me nakê eynê de ya. Na wala min tu nedîtiya fırset çênebûye qey. Ha niha nasîb çêbû. Deba az û hevalekî xwe em ser trêna me got me bi Seyda re şexlin em Wey ser peyva em çavan kemna wesalen. te jû ket. Te tu ji ku dê bû yaw hingî Na me got Ez çi naqim Seyda. Carekê te duetek çêkiribû. Xwedê çê dibe Seyda ez çi naqim Seyda ez Gundê Hezeqê me lo mala te ava bû. Gundê Hezeqê me. Ser çavan çê nemezin ya wala min ji bîra kir lo. Rom qereq ra bîne mala te vat me nas nakî qey. Hayra ma Hayra em ixtiyar bûne, em kal û pîr bûne. Erê rast e Xwedê. Rast e wala ixtiyar bûyî me. Ayna wina xort in. Erê Xwedê ma. Êdî niha hûn çine ku dirê? Bedenam bedenama xort e lê ema îmana te jî me xorttir e bi izna Xwedê. Ve Xwe Teala îmana me tev de xort bike înşallah. Amîn amîn Îmaneke Seyda. qaîm bide me. Xwedê Seyda mal Bursayê na ser şîrketa Alnarê ema li hêviya barin. Ha de Xwe Teala xêr bike. Carê barê tişta ku guneh bê. Tiştê guneh neqliyata wê nekin weke barê bîrayê, îçkiyê. Seyda em armûda şîniye şîniye yê ma. Ha şînî fena tiştê wilo neqil bikin. Lê ew hinek cana ji Îzmîrê wan dera û devera îçkî, bîra falan bar dikin û dibine devera ev ya guneha herama. Na Seyda wala em em xwe nakine şirîkî gunhiyê me meyve na kekin çikolatin. Ha tişt nabe ewana tişt nabin. Erê wala Seyda. Seyda tu ji ku bûyî Seyda? El Xelîla ma Xelîla. Xelîla ser çava Seyda ev em û hineka Xelîla pevre şixlîn Remezan bû navî. Em pevre wan pevre şixlîn. Li ku dirê Ramazan? Çi îş dikir? Çawîş bû navê pîreka îş derya bû pevre li wê de şixulî. Ya navê pîreka ji min re nebêje navê pîreka nizanim. Navê pîreka. Pardon pardon Seyda wala yanî nas nemê taze bûn. Nediguha ji mala kê ma yanî Ramazanê kê siwadê wî çi bû? Zam Seyda ev zû ve ji wa da rabû min zanî malayê ev eşîra nas nake. Malayê Antalya. Ha. Arê Xwedê. Ê de baş e. Arê Xwedê Seyda. Ê de naxwe Xwedê qewetê bide we Xwedê selametiyê bide û riya we vekirî. Seyda can go rehnik hat dîsa murata bînin em gîr kilo yüz yüze bişexlin. Baş e na ez vîdeoyê min ê li wê dirê na. Bila ser çava Seyda. Seyda wilo çê nabê. Arê wala Seyda. Ê na ez ê li derve me heyra reşa ez ê li derve me. Tewakiliya reşê de vêca wilo çê nabê Xwedê dilo qebûl Ama serê bên heyra hindir û germa. Hindir û germa îdî em jî li derve ne. Ê de bila Seyda got kedî de tê de wehza ji me re bike. Ê de haydê Xwedê rehetiyê bidê naxwe. Ser sirê min ser çavê min Seyda oxil bişte de. Haydê oxil bê ser çavê min re. Hevalê Mêrdînî şev baş. Ehlen we sehlen. Belê belê gelî temaşevana hevalê Hemdullah. Wala gelê temaşevana kan vî hevalî jî qebûl bikin. Va mexreba yanî eşaya em vî hevalî jî silafekê bidinê de navê wî Bîlal bû çi bû? Xwe Esmayê kerem ka pirsa xwe binivîsêne Esma xanim. Selam aleyküm Seyda. Heval. Hevalê Bilal, dengê te nayê. Ha, hevalê Şerîf e. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanî Seyda? Wala başin can hesabê Xwedê ji razî bê. Tu çawanî? Başim lan Seyda saxiyê te Xwedê ji te razî be. Xulamê te me. Xwedê ji te jî. Tu ji ku dirî? Ji Batmanê. Ser çavar ehlen ve sahlen. Batmanê me ma li İzmir'im. Ser çava ku da İzmir'ê? Li Bornova. Ser çavar ehlen ve sahlen. Tu çi işî dikî? La işim tekstil e. Ha tekstil. He. Dera go kurik û keçik nav hev de ne. Ji xwe li hemû devera hema bêje kurik û keçik nav hev de ne. Eyvallah Seyda. Li mekteba, li qistexana, li îş, li vir û dera dinê, li pazara, li hemû devera. Tarê ku dirê zilam û kur û pîrek û zilam nav hev de navê kamê xwe jê veqetên û cihê me veqetandî. Erê wala. Seyda, Seyda ji min re dua ke ya. Kerem ka pirsê de hebin bipirse. Va Eyşa ya. Ava min re Eyşayê jî bang da. Tarîkî ew kim Seyda rahatsız im ya. Ez ê çime camî û dirê de pirsa xwe bika. Ava çime camî. Zaf sıkıntı ji min re Ajanê pirsa hevdû nakin. Gelê temaşe bana piştî Eşayê ez ê weşana zindî vekim. Ha niha Eşaya li qusurê nemêzin ez ê çime camiyê. Malê bang da. Eşaya em hesa hevdû jî nakin bi rastî. Gelê temaşe bana min xêr xweşî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bila malayê me bang dê. Yekî bang da. Belê gelê temaşevan bi xatirê we Xwedê re hatiye bidê.